Kacamata ma Pongola lipa satu. Pongola. Hah? Pongola lagi pake stoking. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Tante Lala punya ngango. Saya bersama dengan om saya ya. Mereka itu harus di rumah saya. Bersama Yunangsi Madina, janda sementara, besok, bukan besok ya, iya, iya. 2 hari lagi kami akan melangsungkan antar harta ya, dari Yunangsi Madina bersama om saya. Mereka sudah saya jodohkan ya, tidak seperti si Boronjo Angganga itu ya. Bagaimana itu kauleng dengan kauleng jamu ngarati watia? Oke, saya akan, dari siapa itu ya? Ti Palitune, iya. Ada yang Tante Lala ada upload video itu ya. Nah, untuk yang ini nih. Kalau yang ini dia tante saya ya. Ini tante saya. Dia tidak. Dia tante saya. Dan tunggu dulu, tunggu dulu. Dan itu tante dan om saya, mereka yang saya upload di video tadi, ya. Mereka berdua ini kakak adik kandung, ya. Kakak adik kandung. Kalau ini om saya yang paling tua. Kalau mamanya Tante Lala itu anak yang kedua, mamanya Tante Lala kan ini om kandung saya yang pertama. Kalau mama saya, tapi mohon maaf sudah almarhumah ya. Mama saya meninggal pada tahun 2020, 2003 ya, 2003. Jadi saya selaku panitia kurban ya. Saya selaku panitia kurban, saya selaku Tante Lala keponakannya, saya sudah anak yatim piatu ya. Mama meninggal 2003, papa 2008. Nah, dan ini kakak dari mama kandungnya Tante Lala yang paling tua. Dia punya istri ya. Dia punya istri bersama tante saya pe suami itu ya. Sudah mo tilanta hupun dingo ya, buta ambongo sekali sama mereka berdua itu. Oh, Tuhan kita heran. Babayu Sumalata, pantai yang ada kase kaweng kasiang. Iyo. Sudah Tante Lala so pigi tadi pa Baba Usu. Torang so interogasi depe tanggal pernikahan, depe apa samua Tante Lala so ini tadi. Sudahlah, pokoknya itu so Tante Lala pe tau itu deng polisi. So Tante Lala pe tau itu urusan, Tante Lala pe urusan deng polisi itu. Kalau untuk yang si Baba yang ada bakase kawin, karena dia juga ini juga kan korban ya, karena memang si apa, si Boronjo Angganga itu ya, si Boronjo Angganga itu dia mengakunya sudah janda ya, janda hidup. Dia tidak berkata-kata alasan kepada Baba itu yang menikahkan dia itu, dia mengaku janda ya, janda hidup. Nah, terus kemudian dari si istrinya si Baba ini bilang, "Ibu kenapa sudah pisah bersama, apa, bersama suaminya?" Terus si Boronjo Angganga ini bilang bahwa saya sering dipukul, ya itu asal alasannya. Terus si istri dari si Baba ini bilang, "Tidak mungkin kalau dipukul tidak ada salah, ya kan?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tante Lala. Tante Lala pe mama SpongeBob deng Papa Patrick dang itu sapa? Kalau Tante Lala pe mama SpongeBob itu yang Tante Lala ja bilang oma SpongeBob itu, itu yang ambe pa Tante Lala waktu masih bayi, umur 4 bulan pa satu, eh. Waktu Tante Lala umur 4 bulan, Tante Lala lahir di Bitung. Lahir di Bitung, besar di Manado. Tinggalnya di Gorontalo. Pokoknya Gorontalo Manado lah, Tante Lala so kuasai ini dua dunia ya. Nah, kalau untuk si apa, Papa Patrick itu ya, Tuan Crab itu yang tidak mempunyai tulang, Dia kira-kira dia papa angkatnya Tante Lala juga ya. Mereka pokoknya ambil Tante Lala itu dari umur 4 bulan. Ya, karena mama kandungnya Tante Lala 2003, papa 2008 meninggal. Pokoknya Tante Lala ini anak yatim piatu ya, alhamdulillah diberikan rezeki lewat mulut ya. Lewat mulutnya Tante Lala ini yang sangat tidak berfaedah. Tapi alhamdulillah bisa menghasilkan banyak rezeki, membantu banyak orang, dan jadi tulang punggung keluarga ya. Amin, masya Allah. Dan apalagi saya bisa membangun rumah, ya, membangun rumah. Apalagi saya bisa membangun rumah untuk anak-anak saya ya. Hasil dari kelebihan yang Allah kasih kepada Tante Lala ya. Masya Allah sekali, tepuk tangan. Sudah sampai pa di mana tadi? Ah, terus mereka ini kata si Baba, sapa eh? Baba Usu. Ah. Kata si Baba Usu ini yang menikahkan mereka, beliau hanya bilang bahwa yang mana kalau si Boronjo Angganga ini dia mengaku sudah janda. Kalau si siluman harimau itu, kalau ti siluman harimau, ti Baba Usu bilang apa eh? Dia mengaku apa eh? Duda, ah, iyo, iyo, betul. Dia lagi sudah mengaku duda ya. Pokoknya ini siluman harimau dengan Boronjo Angganga ini, mereka sudah mengakui bahwa yang mana mereka ini janda ya. Janda, janda sama duda. Ya, seperti itu. Makanya terus si Baba Usu bilang, "Iya, saya bisa tolong, saya bisa nikahkan, yang penting kalian tidak ada masalah. Karena di sini saya tidak akan bertanggung jawab sebagai bla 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 bla," begitulah. Nah, oke, terus dilangsungkan pernikahan siri ya, mohon maaf. Dilangsungkan pernikahan siri mereka itu pada tanggal 7 Oktober. Ya, dilangsungkan pernikahan mereka itu pada tanggal 7 Oktober, dua, hah? Dilaksanakan di Biau. Biau Sumalata. Iyo no, to Sumalata bo itu ma iya. Sumalata, Biau di Tolinggula. Ya, kira-kira seperti itu. Pokoknya mereka berdua itu buta ambongo sekali ya, guys, ya. Pokoknya sangat perbuatan yang tidak terpuji. Ya. Semoga cepat selesai ini masalah. Amin. Hah? Ah, yang saksi juga ini, guys. Alhamdulillah kita sudah mengetahui siapa saksinya. Iya. Pokoknya semua sudah diketahui. Jadi kami tinggal menunggu proses untuk pencarian si Bronjo Angganga ini dengan si siluman harimau ya. Jadi insya Allah kalau rumahnya Tante Lala itu sudah jadi ya, kalau rumahnya Tante Lala ini halamannya sudah jadi, nah ini kan sementara proses ya kan. Nanti kita akan bikin pesta ya. Kita akan menikahkan si papa satu ini, sudah mempunyai calon juga ya. Jadi nanti kita akan nikahkan, tapi nanti ya sayangnya. Depe pu ade Tante Lala akan bikin di pesawat. Ih, harus ya, seorang tante dari dan seorang om dari Tante Lala itu, pernikahannya itu tidak bikin malu ya, tidak seperti Boronjo Angganga dengan si siluman harimau itu yang penuh kelaknatan ya, hutunya. Ya, jadi insya Allah terlepas dengan semua ujian yang Allah kasih kepada keluarganya Tante Lala, omnya Tante Lala ini akan saya nikahkan ya. Akan saya nikahkan, masya Allah sekali ya. Saya tidak perlu untuk membiayai, hanya saya memetik sebongkai emas ya. Satu helai rambut ini berkisar 1.765.000 yang pernah saya ceritakan ya. Jadi kalau semua saya kalkulasi ya, ada sekitar 6 ton ya. Ada sekitar 6 ton. Di sini 3 ton, di sebelah 3 ton. Karena banyak sekali permasalahan-permasalahan yang sudah menimpa otak saya, makanya berat dari harga emas rambut saya itu makin hari makin mahal. Ya, sayangnya seperti itu. Jadi ini insya Allah umur panjang, semua saya undang. Ya, semua saya undang. Pu adenya om saya itu nanti akan dibikin di atas pesawat, ya. Nanti depe pu ade Tante Lala biking di pesawat, ya. Depe pu oyang ngamota. Tante Lala hamil lagi kang? Hamil deng ngana pe setang, eh, putar, eh. Eh, kita so pe cantik bagitu so sama deng cewe-cewe, kita riki so awet muda. Ngana mo suru kita mo babrojol ulang, ha? Halo, model apa itu rambutnya, Tante Lala? Apakah kamu tidak mempunyai kebejitelean ya, sayang ya? Apakah kamu tidak mempunyai kebejitelean supaya kamu bisa menilai rambut saya ini seperti apa? Tidak ada rambut emas selain Tante Lala ya, sayang. Kalau rambut dipenuhi ular, itu ada di zaman-zaman Romawi. Kalau di zaman-zaman modern seperti sekarang ini ya, Tante Lala yang memiliki rambut emas, satu helai begini. Satu helai begini harganya 1.765.000 ya. Pokoknya seperti itu. Longola ma bronjo angganga. Iya dong sayang, saya akan perlihatkan ya. Kenapa namanya bronjo angganga ya? Oke, saya perlihatkan sekali lagi ya. Karena dia itu kalau jalannya itu lagi seperti Tunggu, saya mau bilang dulu ya. Karena sih musti manyala sudah jo di sini. Mereka bertanya-tanya, "Tante Lala, kenapa sih nama dari si apa? Si siapa? Si Maia itu kenapa sudah diganti dengan Bronjo Angganga?" Karena kenapa dia pas waktu malam pertama dengan si siluman harimau ya, berjalannya selalu begini, sayang ya. Ah, itu namanya boronjo angganga. Ya, boronjo itu diartikan dengan begini ya. Dan itu angganga itu manganga-nganga, ya. Intinya lubangnya manganga-nganga, ya. Seperti itu ya. Putar bale, putar bale, putar bale, putar bale. Eh, Pendo, Indira, sapa ini? Maila Faiza Fitriani Gagola. Ngana pe maksud putar bale apa, setang? Eh? Putar bale apa, setang, eh? Jawab kamari putar, eh? Ngana datang-datang ngana bakomen kamari putar bale. Putar bale loliong bumu, ha? Ngana nda lia kita ini samua-samua kita ada status-status sampe deng dong pe nama-nama, ha? Ha? Kita ada status samua sampe deng dorang pe kawing siri, ha? Sampe kita ada pi upload kamari depe pa imam yang ada kase kaweng, ha? Ngana pe kira kita cuma jaga bahimbulo sama deng ngana putar? Mo bapancing kita pe setang-setang putar ngana, ha? Mo bapancing, ha? Mar deng datang-datang ngana bilang kita putar bale, ha? Kalau merasa kita putar bale, kalau memang merasa apa ya, merasa terpojokan, merasa memang tidak betul, silakan lapor. Ya, cinta, ha, putar. So kenapa bagitu bajalan Uti? Ini kuda cuki deng dia ini, jaga ba spam, eh. Kita mo blokir kamari ngana, eh. Kita mo blokir kamari ngana, eh. Ngana jaga spam, eh. So kenapa bagitu bajalan? Kalian memang tidak punya otak ya. Kan di sini saya sudah bilang, namanya boronjo angganga itu ya, mohon maaf karena saya, alhamdulillah saya mempunyai banyak gas ya. Alhamdulillah saya mempunyai banyak gas. Saya mempunyai body yang sangat luar biasa ya. Saya mempunyai body yang sangat luar biasa. Makanya itu, saya tidak bisa, kalau saya mempergerakkan, saya kelihatan lucu ya. Coba kalau kalian melihat dia langsung, jalannya itu seperti kayak engge-enggengo ya. Namanya itu sebenarnya si burengge ya, si burengge. Cuman tidak cocok dengan cara jalannya. Ya, tidak cocok dengan cara jalannya. Kalau namanya boronjo angganga, dia jalannya persis seperti apa yang Tante Lala bilang tadi, boronjo angganga, oke? Itu sana, Bapak Alfian lagi sementara makan ya. Jalannya seperti ini, sayang ya. Tapi dia kurus ya, mohon maaf, dia kurus ya, dia kurus. Jalannya seperti itu. Ya. Oke, karena kenapa? Saya tidak tahu sudah berapa banyak hutu yang masuk. Saya tidak tahu ya. Pokoknya jalannya sudah seperti itu. Entah sudah keluar masuk harimau, sudah keluar masuk kuda ya, atau sudah keluar masuk apa, pokoknya saya tidak tahu ya sayang ya. Pokoknya jalannya boronjo angganga ya. Jang marah-marah Tante Lala, so mo ilang cantik. Tidak ada yang marah-marah sayang ya. Saya orangnya kalau tidak marah itu tidak seru. Ya. Kalian itu jangan munafik. Kalian itu jangan berpura-pura. Kalau saya itu lagi diam-diam, tidak mungkin kan kalian itu mau nonton saya itu kalau tidak mau lihat ciri khas dari seorang Tante Lala ini itu apa. Ya. Tante Lala ada hamil, au, ada hamil. Hina orang, istighfar. Ngana pe setang, kiapa ngana bilang kita ada hamil deng ngana pe papa Indira? Ada hamil deng ngana pe papa kita? Ngana pe papa kita ada hule-hule, ah? Setang, eh? Bae-bae ngana putar, eh? Eh? Ngana so tau-tau mo suru make ngana ini, kang? Lama-lama. Eh, mo suru make ngana lama-lama, kang, setang? Ngana sumpa-sumpa kita hamil, kiapa ngana pe suka kita pi hamil deng ngana pe papa, ah? Ah, mohon maaf ya, sayang, ya. Om saya sudah saya terabaikan. Ah, iya. Oke, guys, di sini Tante Lala mau lanjut dulu, ya. Iya. Saya mau lanjut dulu, ya. Om saya ini sementara lagi mencari jodoh. Ya, mencari jodoh. Nanti saya akan nikahkan beliau kalau memang sudah mendapat pilihannya yang pas. Selesaikan dulu untuk rumah istanaku yang megah ini, baru saya akan bikin pesta rakyat. Ya, nanti insya Allah pu ade dari om saya itu nanti saya akan bikin. Duh, gatal sekali. Ih, biar kita ada baba. Gatal sekali. Nanti pu adenya nanti saya akan bikinnya di pesawat. Nanti kita pada ribuan-ribuan orang kalau yang datang, kita nanti nontonnya dari bawah saja ya. Dari bawah saja. Agar tidak ada tegangan di pantat leher, kalian membawa benekol ya masing-masing. Supaya pas kelihatan sementara ijab kabul di dalam pesawat, kita begininya itu tidak sakit. Apalagi kalau orang yang lagi kena kolesterol tinggi, asam urat, chikungunya, tikus-tikus, diabetes, itu sediakan benekol. Ketika melihat ijab kabul, ijab kabul dari om saya, kalian pantat lehernya itu tidak tegang ya. Agak lebih ke rileks-rileks. Ya sayang ya, seperti itu. Pak Satu, jelaskan dulu ciri-ciri kriteria istri yang Papa Satu idamkan. Mana? Sini dulu, bagaimana ini mau cari ini jodoh ini, wow. Ya. Oke guys, ini om saya yang mau mencari jodoh. Tipe satu ini mereka menunggu ciri-ciri, kriteria idaman ya. Kriteria idaman dari Papa Satu. Ciri-ciri, ciri-ciri. Ciri-ciri lo ini. Iya, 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 ciri-ciri lo tidak tahu, Papa Satu jang beking malu, ah. Hah? Jang beking malu. Ah, ciri-ciri seperti apa? Pokoknya sembarang saja. Sembarang saja ini jang beking malu, Papa Satu. Ini ada mo kase kawing ini kita poli ya. Kita poli mo kase kawing ini, jang beking malu, ah. Kita pe mas poli yang semua embang, ah. Ale apa satu ciri di Asal jangan ini. Jangan mo kan kamari wo cuma artinya ini. Oh, iya. Polo-polo. Oh, cuma 1 bulan, 2 bulan dia mo tinggal. Belum kaweng su jaga bacurhat, Papa Satu, eh. Mangolo uti belum kaweng su bacurhat. Ada tanya ciri-ciri, depe ciri-ciri. Rambutnya itu seperti, dari mulai rambut, Papa Satu suka itu, depe rambut itu seperti apa? Iya, yang penting gaga. Gaga. Terus? Iyo. Yang ada muka dang. Maksudnya, ada muka. Ada muka itu. Sama orang ini ada muka. Iya. Tipe satu kira bo cuma tipe satu yang jangan sebo. Bo jaya mo kan kamari ada buhu, setengah mati. Harus yang ada stoking. Iya. Bon, kami bonong lah cabi. Bukan main ini pas satu pe Tante Lala pe om ini, depe kriteria ini memang level tinggi ya, guys, ya. Memang susah dicari, ya. Susah dicari, ya, susah dicari. Iya, yang penting bae deng kita. Terus? Artinya bahagia, tidak bamaki-maki, sayang anak. Mo urus, mo urus. Iyo. Mo urus. Nah, dari semua kriteria idaman yang Papa Satu miliki, dari situ kalau Papa Satu sudah memiliki kriteria istri idaman seperti itu, apa yang Papa Satu akan terapkan di kehidupan nanti? Diterapkan seperti kayak mo kerja, mo apa. Maksudnya intinya pas sudah mendapatkan istri idaman. Jang cuma tipe satu mo suka istri idaman, patau tipe satu tidak mo pikir apa yang, kalau umpama tipe satu dapa istri idaman, bagaimana tipe satu mo beking? Yang dilakukan oleh pa satu ini apa kalau pas sudah mendapatkan istri idaman ya? Kasiang eh. Mo kerja, Iya, mo mencari, mencari, mo bekerja, makan apa. Wuh. Masya Allah sekali ya. Masya Allah sekali. Beli pakaian. Ah, beli pakaian, eh. Iya. Pokoknya intinya nafkahi lahir dan batin. Depe cerita ini nafkah lahir dan batin, eh. Oke. Masya Allah sekali ya. Nah, ya, untuk para lansia, untuk para lansia yang sudah lanjut usia, silakan tunjukkan pesonamu. Ta ini kasiang, guys. Tante Lala ini kasiang ada hibur-hibur Tante Lala pe om, asal ngoni tau. Kita ini, kita mo bilang, kita mo cerita pa ngoni ya, guys. Tante Lala pe om ini, depe anak ini ada dua deng ini yang so kaweng ini deng Tante Lala pe tante pe suami to. Intinya dorang kaka ade kandung, dorang pe istri deng dorang pe laki ini so baku suka, so kaweng itu Tante Lala da lapor itu, itu jo dang depe cerita. So kaweng. Dia ini ada dapa pa ini anak pa Boronjo Angganga ini, ada dua eh, cuma dua eh. Cuma dua, depe anak laki-laki. Tapi depe anak laki-laki dua ini durhaka kasiang pa depe papa. Apalagi itu yang ade itu, ya, yang nama Alan, yang paling ade itu, dia ja beking-beking suka-suka pa kita pe om. Itu hari dia da bage akang deng cukuran kalapa kita pe om. Cuma karna mo bela depe mama, ada bahugel. Ya, intinya depe anak-anak ini juga kita musti mo suru kase terlibat, kita bilang pa polisi. Kita mo suru kase terlibat lagi samua depe anak-anak ini, dia ini Alan deng Epin ini. Jati luna bahasa Limongoliwa, kita saja depe kamanakan, guys, kita peduli deng kita pe om deng kita pe tante, ya. Apalagi kita seorang keponakan yang sudah tidak memiliki orang tua, sudah tidak ada mama. Mama meninggal 2003, ya, mama kandung Tante Lala, yaitu anak kedua dari, pokoknya ini yang tua, yang kedua Tante Lala pe mama. Yang kedua Tante Lala pe mama, tapi sudah meninggal 2003. Makanya ini so anggap papa kasiang. Baru Tante Lala pe tante itu yang depe bini so baku balari deng Tante Lala pe tante pe suami. Yang ini, yang Mama Iam ini dia yang ketiga. Ya. Pokoknya tidak bisa diharapkan samua dorang pe anak-anak. Ya guys ya. Untuk ti papa satu juga depe anak-anak ini sudah tidak bisa untuk di ini lagi karena memang dari si Alan ini pernah, bagaimana depe cerita ya, ti papa satu memang so curiga dia ini dari awal, eh. Iya. Ah, depe cerita, memang Tante Lala pe om ini so curiga. Ini depe bini ini ada bahugel deng Tante Lala pe tante pe suami. Terus tiba-tiba ini depe anak ini yang nama Alan ini dia jaga bela depe mama. Nah, kemudian di situ terjadilah sebuah pertengkaran, dia pukul. Dia bage deng cukuran kalapa. Mar memang sebelumnya kita tanya, ini Alan ada bapukul pa papa satu ini, pa satu ada bapukul. Dia bilang, "Iyo, sempat ada bapukul pa depe mama." Bapukul pa depe mama. Karena memang so dapa tau, ya namanya kan saki hati to. Ya namanya kan saki hati, dapa tau da bahugel, tetap menyangkal. Oh, nyanda, nyanda, sampe dua kali dapa proses di Kayu Bulan. So baku lapor sampe pa ayahanda di Kayu Bulan Batu Daa Pante. Ada suru mangaku, tetap dorang bilang nyanda ada hubungan. Masa kata torang mo baku suka kauleng deng kauleng, to bagini da dong pe cerita. Basuara nyanda, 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 nyanda baku suka. Nah, kemudian dari situ dinyatakan dorang tidak bersalah. Ini kita pe om dorang loku, sempat dapa kurung satu malam di Polsek Kayu Bulan. Cuma gara-gara dorang dua pe hasil perzinahan ini. Nah, tiba-tiba, guys, terungkaplah semuanya. Mereka sudah menikah pada tanggal 7 Oktober, ya. Yang dirugikan di sini siapa? Kita pe om. Kita pe om so bersikeras, bersikuat untuk yang mana dorang dua ini ada hubungan. Sampe baku lapor pa ayahanda, dua kali so dapa lapor, cuma ta pe om yang maso polsek satu malam. Nintau akhirnya apa? Butul. Makanya itu yang kita mo tagi itu janji, ya. Kuda-kuda Cuki deng depe anak-anak ini. Itu yang kita mo janji sampe kita pe, mo tagi janji, ya, sampe kita pe om maso Polsek Kayu Bulan satu malam dorang kurung. Gara-gara yang mana kata ada fitnah depe bini ada pi baku bawa lari deng bagini-bagini lah, so ada hubungan. Dorang fitnah, akhirnya apa? Itu yang sampe kita, kiapa kita maso campur, kita proses. Kita bukang orang laeng, kita depe kamanakan kandung. Wajar kita bagerak karena kita pe om ini so dari dulu, apalagi dorang ada kaweng 2 bulan lebih, nanti dapa tau baru skarang. Kong kita pe om so jalani ini hukuman di Polsek Kayu Bulan beberapa kali, he, jaga dapa kurung satu-satu hari gara-gara jaga fitnah depe istri ada. Sapa nya mo saki? Dari sini samua so tabongkar yang mana dorang so kaweng. Wajarlah pembalasan dendam itu ada ya, guys, ya. Ha? Pembalasan dendam itu ada. Kalau cuma ada kaweng deng orang laeng, tidak jadi masalah. Ini kita pe om pe istri kaweng deng kita pe tante pe laki. Ha? Ngoni pe otak itu mo taru di mana putar? Eh? Ha? Ini so terlanjur, so terlanjur depe nama baik di Kayu Bulan, orang-orang bilang dia so gila, nyanda ada ontak, basangka-sangka bini, bacuriga-curiga bini, bagini bagitu. So sampe dorang so lapor kita pe om kasiang pa ayahanda, sampe so maso di Polsek Kayu Bulan kasiang riki takurung satu malam, kuda-kuda Cuki, he? He? Cuma karna ngoni bela-bela orang-orang yang so bazina-zina dari dulu, akhirnya terungkap skarang ya. So 2 bulan ternyata so kaweng. Itu kita pe pembalasan dendam. Karna dorang pikir kasiang dorang na ada doi, na ada doi, susah kita pe om deng kita pe tante ini, guys, eh. Susah, susah kita pe om deng kita pe tante ini susah. Orang susah nyanda ada apa-apa. Cuma karna memang kita yang dorang mangaku akang, deng kita juga orang kenal sebagai public figure, la minta tolong Mama Iyam, Uti no ua, minta tolong lagi ti papa satu. Kita pi cek la, coba ngana pi cek ngana pe keluarga sana, Mama Iyam, sana, ngana pe papa satu. So mulai terombang-ambing karna dorang pe bini deng dong pe laki nintau so kaweng atau bagimana. Kita pigi cek. Ini so jadi stres, so nda jaga makang kasana kamari kita pe om. Baru sana lagi kita pe tante so kasana kamari, so pusing. Eh, alhamdulillah kasiang. Kita deh, bo Allah ada kase kamari kekuatan. Kita mo usut ini karna dari dulu, dari dulu saki hati torang ada niat-niat yang mana salalu nyanda, so baku lapor sampe di ayahanda nyanda, nyanda. Oh, nyanda, nyanda mo ada hubungan, nyanda. Biking saki hati. Kita pe papa satu ini, guys, dorang kase maso penjara cuma gara-gara dorang menutupi dorang pe kebusukan tentang perzinahan, ha? Itu mo kase biar, ha? Bagimana kalo terjadi pa ngoni, ha? Bagimana? Ha? Mo beking bagimana kalo cuma terjadi pa ngoni? He, dari dulu. Dari dulu kita pe, ta pe om ini dia kasiang dari dulu su jaga curiga. Kita tanya, "Pa satu, ini yang ini Tita Iya so," kan depe istri depe nama Ta Iya, dia ja pangge Iya. "Tita Iya so, Tita Iya yang ti Papa satu jaga apa? Jaga curiga ini dari kapan?" "Dari puasa." Bayangkan guys, dari puasa. Oh iyo, iyo. Waktu itu cuma sempat kage, kan di rumah pa dorang kan ada wifi. Ini Papa Onu ini selalu jaga datang ka rumah, jaga bakonek wifi, bakonek wifi, ah, nda masalah dang, kan, cuma so biasa so di situ. Nah, tiba-tiba, setiap kalo ada pasar, ada pasar, dia mo dari mana ka mana, ka mana, dia jaga antar-antar ikang pa kita pe om pe istri. Hal tidak memungkinkan, ya. Ini kita mo bilang pa ngoni depe kronologi. Hal tidak memungkinkan. Kita pe tante pe suami jaga datang-datang antar ikang pa kita pe om pe istri. Hah? Mo keberatan? Ngoni nyanda mo keberatan bagitu? Nah, yang kedua, selalu dia jaga antar-antar kukis, gula-gula di rumah. Ah, di situ ta pe om so curiga, ta pe om jaga lia-lia. Iya. Apa itu ti Onu jaga kase? Selalu dia jaga datang kamari, kiapa dia selalu jaga perhatian pa ngana? Kan tetap hal tidak mungkin kauleng deng kauleng so mo baku perhatian. Kiapa nyanda mo cari kita pe om? "Assalamualaikum, ada ti Kananu?" Ada ti, ini kan Tante La pe om kan depe nama Kananu. "Assalamualaikum, ada ti Kananu? Ah? Ada ti Kananu? Biar cuma ini ikang mo kase, ya." Ah, nda masalah, ini cuma mo pigi cari kita pe om pe istri. Dia bakase-kase akang samua, dari mulai hadiah, doi, ha? Ikang, dia mo kase. Kong kita pe tante ini yang, kita pe tante ini, ta pe tante kandung ini, yang depe laki jaga kase-kase kamari ini pa depe bini. Nintau so jaga ceke, dia so nda jaga tanya kita pe tante ini, Papa Onu, dia so nda jaga tanya kita pe tante ini so ceke atau nyanda. Itu yang kita pe om pe kecurigaan pertama. Baru selalu di situ, ah, di situ kata ta pe om so pernah, di situ ta pe om pernah pukul. Karna so saki hati tu selalu dia jaga hoba-hoba di jendela, dia hoba-hoba di jendela. Kiapa ini kita pe kauleng ini so datang-datang baantar ikang, baantar samua sembako, baantar doi, doi jajan, baantar gula-gula pa kita pe cucu-cucu. Mo baku dapa deng ti Iyam kan tetap curiga. Kalo mo datang itu kan cari baku dapa deng ngana deng depe kaka ipar, bukang mo cari kita pe om pe istri. Hah? Mo taru di mana ngoni pe otak, ha? Nah, itu pertama, ini masih kita pe om, baru kita pe tante ini, ini ti kenje-kenje, ini ti kejeng-kejeng, ini kejeng-kejeng kayu bulan. Nda mo percaya kalo ta pe iti ini, sapa ini Papa Onu ini ada bahugel deng ini ta pe om pe istri. Nyanda percaya. Baru ini, di situ kita pe om, di situ ta, "Eh, sini ngana," langsung ta pe, kan so nda wajar, oh, ta pe om bage no, ta pe om bage, ta pe om pukul. Ah, tiba-tiba ini depe anak yang paling bungsu, itu, paling bungsu, ti Alan. Ta pe om pe anak yang paling bungsu te, itu Alan, itu yang nama Alan, dia bage deng cukuran kalapa kita pe om. Ah, sudah, karna memang so lebe hari makin ribut, makin ribut, makin ada kecurigaan, makin ada kecurigaan, so baku lapor pa ayahanda. Ayahanda kayu bulan, tanya pa ayahanda, ini kita ada ba-live, nda mungkin kita mo bawa orang pe nama setang, eh. Ha? Dong so baku lapor akang pa ayahanda kita pe om. Cuma karna ada bacuriga-curiga pa ini boronjo angganga ini. Ha? So pi baku lapor sampe pa ayahanda. Dua kali. Babarapa kali dorang kase maso sel kita pe om, guys. Ha? Oh, nyanda ada hubungan. Nyanda ada, Ma Iyam. Bagimana ti Papa Onu pe kata-kata pa Ma Iyam? Dapa tau kamari yang mana ada bahugel? Bagimana depe kata-kata, Ma Iyam, eh? Ma Iyam? Bagimana depe kata-kata, eh? Pokoknya, Tidak betul. Nyanda, ada itu, ada tu kata-kata bahasa Gorontalo, gaga skali kita mo acting kamari di sini, ah. Masa wala ma iyo tatu, iyo tati kanan wa ohe mugen di ta iya. Ah, ti Papa, sudah. Ti Papa Onu kan so dapa pangge di ayahanda pe rumah. Riki dong so bilang bagini, Ricky de pe alasan, masa kita mo suka kita pe kaka ipar, kita pe kaka ipar sandiri. Kita pe kaka, iyo, ta pe kaka ipar pe istri, masa kata dia mo suka? Weh, yang kita saki hati akang itu, dorang kase maso sel kita pe om. Karna ada bacuriga pa itu boronjo angganga itu, hemo poda manga butul telelio, ha? Ha? Hemo tilandahu pundingo, dorang kase maso sel kita pe om. Dong kase maso sel barapa kali kita pe om. Cuma gara-gara mo tutupi, cuma gara-gara dorang jaga tutupi samua. Akhirnya apa, eh? Aula nyanda tutup mata, Aula ada kase lia kamari samua dorang so kaweng. Nah, di sini kita yang saki hati sebagai de pe kamanakan. Mentang-mentang kita pe om susah ngoni kase biar bagini, eh. Mentang-mentang, ah, ini kita pe om skarang, eh. Kita pe om skarang ada deng kita, eh, deng kita pe tante. Kita yang akan mo usut pa ngoni binatang-binatang deng ngoni, ya. Ha, jati luna basa limongoli, ya. Nyanda ada ontak ngoni jao adabu, ha? Kurang ajar ngoni, hemo poti hule-hule, ya. Hemo tilandahu pundingo ngoni, ha? Nyanda ada ontak ngoni anjing deng ngoni, ya. Eh? Ada Facebook, dia ada Facebook. Abis ini dia babuka-buka Facebook tenga malam. Mudah-mudahan ngoni lia kita pe live ini, anjing deng ngoni, eh. Ngoni kira ngoni mo lolos, ha? Oh, mo bikin laporan pencemaran nama baik. Pencemaran nama baik liliom bulioli apa? Pencemaran nama baik kuda-kuda cuki deng ngoni. Apa ngoni pe nama baik, ha? Pahu deng pahu, loteng deng loteng. Ha? Lapor, Tante La, pencemaran nama baik. Kuda-kuda cuki. Polisi mo tanya kamari soal apa, Sobu? Pa, soal torang ada zina, Tante Lala lapor. Mo baku bilang, ha? Kase masuk sel saja, iya dong. Saki hati kita pe om. Kita pe om ini dia dorang kase maso penjara kasiang. Dong kase rasa sel kita pe om. Cuma karna gara-gara dorang dua jaga sambunyi-sambunyi dorang pe hubungan, akhirnya terungkap kauleng deng kauleng so baku suka. Tapi tante ini dia kasiang, dia malahan mo ikhlas kalu cuma ada kaweng deng orang laeng, biar jo nda masalah. Ini de masa mo baku madu deng kita pe om, kita pe om pe istri, tinggal ada bagitu. Mo baku madu deng kita pe om pe istri, ha? Spill dulu Tante La pe om. Sudah setang ada bauni jo dari awal, eh? Eh, kalo kita sementara menerangkan, eh, kita bicis kaya Baba Feto baca-baca komentar. Ha? Jang cuma ngoni mo lia bagini. Kita pe om ini stres. Cuma kita yang jaga hibur, kita bilang, "Mari sini." Nda ada, eh, de pe anak-anak nda ada urus-urus pa ta pe om. Nda ada. Alan, Epin, nda ada mo pi urus-urus kita pe om. De pe ana-ana mantu Jati Luna itu nyanda ada mo ba urus pa kita pe om. Dorang so anggap binatang dorang pe papa. Ha? Kita de pe kamanakan kita pangge di rumah pa kita. Mari mo makang, ceke di sini tabuang-buang. Kalo galau mari sini. Bagitu le Ma Iam. Kalo galau mari kita mo kase baledis. 150 1 jam. Ha? Kiapa? Mo pi, lebe bae baledis daripada mo pi baku-baku ini deng ini. Ini siluman harimau. Hemo jikiri wau Jati Luna bahasa limongolio. Assalamualaikum. Ma ilmu-ilmu pernafasan, ha? Banya-banya jaga bajikir. Saki hati kita, eh. Saki hati kita pe om, dorang kase maso sel, eh. Kita pe om dorang kase maso sel, kuda-kuda cuki deng ngoni, anak-anak nyanda ada ontak ngoni binatang anjing. Lia kasana kita jaga live, kita jaga cumu-cumu dorang pe nama-nama, dorang tako mo bakomen, bakomen kamari ngoni lubang puki deng ngoni, eh. Bakomen kamari ngoni anjing, eh. Bakomen kamari ngoni, eh. Kita, eh, kalo cuma nyanda baku masalah, kalo nyanda taproses, kalo cuma bole ini pi datang marontak, ini Tante La pe pernafasan ini so baombak-ombak ini so pi datang pi babongkar di Bongomeme, ah. So datang pi bakonser di Bongomeme, eh. Bo so mara skali, iya dong, mara, ha? Bukan Tante La ko nyanda mara-mara, eh. Ngoni pe setang, eh. Ngoni da sanang-sanang karna memang tidak terjadi pa ngoni. Eh? Tidak terjadi pa ngoni. Dorang anggap, dorang abis nikah, Abis nikah, so lari, so kaweng, seakan-akan, apa, mo ba ini surga dunia, ingin menikmati rasanya surga dunia. Depe kira mentang-mentang kita pe om susah, kita pe tante susah, seakan-akan dong pikir dorang mo lolos, abis kaweng mo berzina ngoni mo lolos. Tidak, ha? Tidak segampang itu ya, sayang ya. Ada Tante Lala. Kita yang mo badiri pa kita pe om deng kita pe tante, kita so nyanda ada orang tua, eh. Kita kurang anak yatim piatu, eh. Ta pe mama meninggal 2003, kita pe om pe ade, kita pe mama, eh. Ta pe mama yang kedua dari pa kita pe om deng kita pe tante ini, ha. Ada kita dorang pe kamanakan, eh. Jang ngoni pandang enteng kita pe om deng kita pe tante, ah. Anjing deng ngoni, ngoni so kase maso sel kita pe om, eh, lubang-lubang puki deng ngoni, ah. Nyanda ada ontak ngoni, ngoni so kase maso sel kita pe om, ngoni so kase rasa di penjara. Oh, tidak, tidak, tidak mo tilanda pung jingo. Eh, saki hati, haram. Nyanda mo saki hati, ha? Apa-apa satu. Eh, tu tunggu dulu, sebentar, ada bacurhat. Kita pe tau itu Alan deng Epin itu, ah, kita pe tau, ah, kita pe tau. Suruh, makanya kita da tek-tek dorang pe nama, kita mo tunggu dorang bakomen, ah. Ha? Assalamualaikum. Ha. Eh, kita nyanda tako deng depe harimau itu, ha? Kalau dia ada harimau, kita juga ada singa. Co suruh cek kamari pa orang tau-tau Tante La pe kodam itu apa, ya? Bukan cuma dia ada harimau, kita juga ada harimau, ah. Kita juga ada singa. Banyak kita pe kodam. Kalau cuma ada kana doti-doti so lama. Oh, lo, oh. Iyo, dorang so banya tau kita pe kodam, jadi batenang. Pe mai mo pandang-pandang enteng kita pe om. Dorang pe kira abis dorang kaweng melarikan diri begitu saja, ha? Hey guys, baru depe pa imam yang kita ada dapa, ngoni tu depe saksi-saksi itu, ngoni ka blakang, ngoni kita mo dapa ngoni, ha? Tunggu itu yang ada basaksi-basaksi pake-pake jaket ini, awas ngoni, kita ada hafal bae-bae ngoni pe biji tele deng ngoni pe biji tolor, ha? Eh? Nanti kita mo pi kubi-kubi, nanti kita mo beking kamari acara persunatan, deng kita mo beking acara-acara mandi lemong, mo cubi-cubi tele, ha? Hah? Tunggu, ha? Ya Allah, sehatkan tante. Kalau bukan Tante La, siapa lagi mau bantu om? Nyanda ada. Makanya kita ini jadi tulang punggung keluarga, eh, guys, eh. Insya Allah, mudah-mudahan Allah ada kase-kase banya rezeki pa Tante Lala, kita mo kase sehat kita pe tante deng kita pe om. Ha? Kuda-kuda cuki nyanda ada ontak. Kauleng-kauleng membawa petaka. Ini kita bilang pa ayahanda, awas dorang mo maso di desa Kayu Bulan, nah. Eh? Nyanda ada ontak. Eh, dorang kase maso sel kita pe om, eh. Dorang kase maso sel babarapa kali kasiang kita pe om karna so jaga curiga-curiga de pe bini. Dorang kase maso sel. Polisi ada tahang, polisi ada loku kase maso sel, Polsek Kayu Bulan, kiapa? Barang butul kita pe om dorang kase maso sel. Akhirnya apa? Terungkap. Hah? Terungkap skarang. Dorang so kaweng pada tanggal 7 Oktober. Dorang skarang kaweng pada tanggal 7 Oktober, dorang mentang-mentang dorang lia kita pe om susah kasiang, eh. Itu boronjo angganga itu dia kase tinggal kita pe om susah. Bagitu le kita pe tante, ta pe papa Onu ada kase tinggal kamari lagi ada susah. Dorang kira dong nyanda mo proses karna dong pikir, "Oh, biar jo. Dorang kwa susah, nyanda mungkin dorang mo lapor polisi. Yang penting tong so kaweng." Hei, ada kita. Eh? Ada kita, ha? Ada kita. Hati-hati, jangan ngoni pikir ngoni mo lolos, ngoni pe anjing deng ngoni, eh. Eh, ngoni kase, ngoni balas bagini kita pe oma, eh, boronjo angganga, so ada cucu-cucu ngana, eh. Pa satu barapa de pe cucu, eh? So barapa ngoni pe cucu? So ada cucu dua, ha? Sampe skarang mo monduhu botulo pundingumu, ha? Eh? Talalu monduhu ngana, he? He, nyanda mo inga kamari ngana, so babaku lapor kamari pa ayahanda, ha? Oh, napa dia ada kase-kase kamari kita pati bagini, pati papa Onu, dia kase-kase kita, ayah, bagini-bagini. Oh, ada hubungan? Tidak. Tidak butul-butul ada hubungan. Tidak. Tidak ada hubungan. Baru madelo apula lo huta. Dakuda cuki, eh, jaga bacerita ini, ini dada ini so jaga baombak-ombak, ha? Eh? Biar nanti kaweng deng orang laeng. Iyo, kita pe tante. Tapi tante pe maksud lah, ini Papa Onu ini kwa kalu cuma kita ada tanya, "Ma Iyam, ini Papa Onu ini nyanda ada bacerita kamari soal dia mo suka mo kaweng?" Tidak ada, no. Ada turung cuma batanya, batanya karja, mo bakarja di kandang ayam. Mo bakarja di kandang ayam ti Papa Onu mu. He mo po karja, he mo po ti hule-hule ya. Kan main kang, ambung ngana Papa Onu, ngana pe janji pa kita pe tante, ngana bilang ngana batanya karja, baru kita pe tante ngana mo bekeng bagini, cuma gara-gara kauleng, oh Tuhan, bukan main ngana, eh. He mo jikiri, oh, wau jatiluna bahasamu, ah? He mo jikiri, oh, wau jatiluna bahasamu, ah? Mentang-mentang ngana pikir ngana abis kaweng seenaknya, ngana kira ngana lolos babaku nae di luar, inga ada kita. Butul kita pe om susah, kita pe tante susah, kita yang proses samua, kita nyanda tega kita pe om, ngoni so baku so dapa lapor sampe di ayahanda, ngoni bilang kamari ngoni nyanda ada hubungan, akhirnya kita pe om sampe ngoni kase rasa di Polsek Kayu Bulan, polisi ada tahan berapa-berapa kali kita pe om sampe ngoni kase maso sel. Skarang so terungkap ngoni yang kita balas satu-satu, ha? Skarang terungkap ngoni yang kita balas, eh? Eh? Tante, kita pe anak baru umur 1 taong mar ada tangisi-ngisi, ada lia tante ada bafeto-feto. Biar jo kasana anggaplah hiburan, nah. Namanya anak-anak itu dong pe otak tumpul. Eh? Kase biar kasana dorang. Biar kita ada marah-marah dong suka-suka tatawa. Lain kali jang kase biasa bagitu bilang pa dorang. Kita saki hati, bo so marah kau. Iya, marah. Hah? Kamanakan di mana nda marah, eh, inga. Ini pengganti kita pe orang tua. So nyanda ada mama kita. Ini tante la pe mama kandung pe kaka yang tua. Tapi tante la pe mama kandung yang kadua. Yang ini depe, yang ini depe ini ta pe om pe istri, yang dia bahugel akang depe laki, tante Lala pe mama pe ade yang katiga, dia. Ti mama Iyam ini yang katiga. Tante La pe mama ini yang di tenga-tenga. Kong so meninggal kita pe orang tua. Kita mo ka Kayu Bulan itu cuma mo datang pa kita pe ma Iyam deng pa ta pe om. Kong tiba-tiba kita mo ka sana dapa dengar cirita-cirita kauleng deng kauleng, ha? Ipar deng ipar. Sadap ngoni, ha? Oh, kita ini bukan kita mo bilang apa, kita, oh, kita ini kan seorang public figure. Orang-orang juga tahu sapa, oh, Tante Lala, ih, Tante Lala. Sana sini kita sesediki orang togor, orang togor. Ih, ti Tante Lala bagini. Tetap kan, ih, Tante Lala pe om itu, Tante Lala pe tante, ih, tetap jelas kasiang kita sebagai kamanakan kita malu. Dorang pikir dorang kase tinggal kita pe om deng kita pe tante susah. Dong pikir, oh, biar jo kaweng. Dorang kaweng pada tanggal 7 Oktober, eh, so lama, so 2 bulan. Baru kiapa kita pe om ngoni kase maso penjara, eh? Sampe baku tanya pa ayahanda, ayahanda riki so proses ngoni, riki dia so dapa surat pernyataan. Ternyata cuma di balik samua ini cuma ngoni so kaweng. Eh, itu yang kita mo tagi ngoni pe janji, ah? Eh, jang bilang kita kalu kita nyanda proses ngoni, ngoni pe anjing-anjing deng ngoni, eh. Yang ini terlibat-terlibat, hati-hati ngoni, ya. Baru depe pa imam yang torang ada dapa interogasi tadi, ya. Eh? Nyanda mangarti, nda usah batanya-tanya kalu nda mangarti. Ini khusus orang yang mangarti. Nyanda war-war kasiang, eh. Inga, kita pe om kasiang. So depresi, pe lia tu foto kaweng, oh Tuhan, ternyata butul. Ri kita pe om pikir, biar jo kita mo trima ini di dalam sel. Mungkin so butul yang kita trima ini, mungkin kita terlalu pencemburu atau apa. Tapi om pe pengakuan. Tapi nyanda kasiang, dia kage kaluar kamar dari sel beberapa hari, dia lia foto kaweng so ada. Kong dia yang so terlanjur rugi, so pernah dorang kase maso sel, cuma akibat basangka-basangka depe bini deng depe kauleng sandiri. Dorang pe kira dorang abis kaweng itu dorang mo lolos, eh nyanda, eh ada kita depe kamanakan, ah. Kita mo cabu kamari kita pe mas-mas ini yang ada kutu-kutu ini, ah. Eh, setang, eh. Riki kita pe kutu di dalam ada ba mas-mas setang, eh. Eh, putar, eh. Nanti kita mo pi cabu kamari kita pe mas-mas ini, ah. Hah? Eh? Cuma kita mo kase rasa nga, jangankan ta pe om cuma barapa-barapa hari ngoni da kase maso sel, eh. Ngoni sampe deng bulan-bulan, sampe deng tahun ngoni kita mo, cuma kita mo pi jual akang kita pe mas ini ngoni, kita mo kase rasa kamari deng bulan-bulan sampe deng tahun ngoni, eh, ngoni pe binatang deng ngoni. Jati luna basa le mongol ya, ja o ada buti mongol ya. Ha, he mo tilan dahu pundingo, eh? Eh? Dorang pe kira kita ini nyanda stres di rumah. Bagimana nyanda mo stres? Seka pa dorang Tante Lala. Baru da lia dorang pe foto, suka tatawa dua-dua baku taru jempol. Iyo. Macam pernikahan lo Yahudi. Hah? Nafsu kita, eh. Masa ini ada kaweng baku akang? Dia bakase aer batal aer wudu sama-sama. Dorang kira laki-laki deng laki-laki ada kaweng. So tatau mo lia ini banci-banci ada kaweng. Dia mo gaga-gaga dorang pe bapake. Biar nanti dorang polisi loku karna dapa tau dong pe identitas asli. Ini dorang cuma nikah siri, mo baso deng apa ngoni pe maksud baku bagini, ha? Hah? Apa, ha? Mo kaweng apa ngoni so baku bagini, ha? Mo baterek. Baru oma yang di Manado yang deng Rafa, dia jaga pangge oma Tante Lala pe sapa dang? Dia mama angkat. Oma SpongeBob dengan opa kepiting yang tidak ada tulang itu, yang tidak berdaging itu. Dorang Tante Lala pe mama angkat deng papa angkat. Tante Lala waktu umur 4 bulan dorang ada ambe, Tante Lala masih bayi. 4 bulan, Tante Lala pe mama 2003 meninggal. Kalau papa 2008.